Srini Gardening Nok channel o norokno jotono khabai khukbai lamsogo. Norok bwskango tubui phaikha ang tini phulkopi bereng bwtwi khlaimungno. Hinkhe ang tabuk kaisa kaisa khe phunuknai norokno ang tam tam rinai ro. Naidi khe ro som kwprap akran ang suinajak twi kutung bai khai omo kaham khai. Aboni loge khe berma, iko berma bo ang bokhorok rok khibinajak. Aboni loge khe moso kwthang, omo khe piyaj, aborok joto ri ang bereng bwtwi khainai. Hinkhe naidi teibo ani mui kwthwng omo hinkhe phulkopi no chwng dal bidal khai chai mano, omo khe phulkopi. Abono omo hinkhe alu, hinkhe ang tabuk leui thangchino naidi songmani phasing. Hinkhe naidi puila nani twi kutung bosai tonkha iro ang twi rok kutung rina hakhe chini bereng bwtwi kaham. Hinkhe naidi puila ni khichon kha iro ani akran. Abono loge omo hinkhe berma. Omo khe chini Tiprasani chamung. Berma bwtwi rok moso kwthang khichon kha. Abono loge omo hinkhe piyaj. Piyaj rikha. Hinkhe piyaj rok ri paimani ulo hinkhe ang tabuk khichonnai ani iro tongkho teibo alu. Alu khichonnai ang. Alu rok hinkhe puilano ma khichono. Ani agino twi kutung rijak hinkhe ba ang tabuk twi kutung ya phano mo khichonwi makha. Alu ri tongo oro iko. Alu ni pore hinkhe rinai iro phulkopi. Omo hinkhe phulkopi. Phulkopi rok riwi aboni ulo hinkhe iro ang rinai som, jani ja chanai nangmani so som. Hinkhe chwng phulkopi rokno dal bidal khaiwi songwi chai mano. Berma bwtwi rok hinkhe bo chwng teibo thokjago. Hinkhe naidi tabuk ani ribaikha iro alu rok, phulkopi rok. Hinkhe ang tabuk iro rinai som jani ja iko, jani ja muini ojonwi som. Ang sami chikon hinkhe bo ang iro chamis kaitham su som ri rikha. Hinkhe aboni ulo hinkhe ang imano kholobwi rinai 2 minute ni bagwi. Hinkhe naidi 2 minute ulo hai hai phai phikha iko ani mui rok kutugwi phaikha. Hinkhe ang tabuk imano kisa kolwi nai tongo. Chini mo hinkhe berma bwtwi rok hinkhe chini Tiprasani chamung belai thokjago chwng. Omo hai berma bwtwi rok songkha hinkhe chini kunu mui nangya. Haino hai 2 minute bai ang kholobwi riphikha. Iko 2 minute ulo hai hai phai phikha naidi. Bayarok norok bahai khe songwi chai nai baidi norok bo tei uansuk songna kwrwng rok phano wng mano. Hinkhe norok swtwi gung ri mo ri rikha ang kisa norok nangkha khe swtwi ridi riya phano chai mano. Berma bwtwi rogo chwng swtwi ribo chai mano riya bo chai mano jani ja ichha. Hinkhe ang haino hai 1 minute bai kholobwi riphikha omo. Phai phikha 1 minute ulo haino hai. Hinkhe ang tabuk paithago hinkhe iro rinai naidi ani rosun tongkha iro rosun, rosun ri rinai ang. Hinkhe norok ani i phulkopi bereng bwtwi rokno khlaimani kebo norok jodi chajagwi tongkha hinkhe norok subscribe khainani ta pokdi tei bell icon o sermani bo ta pokdi norok kebo ani channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe. Hinkhe norok like, comment, share khailaidi ani channel no norok.